Wun kaka iya yom, iya yom, iya yom, iya yom, you know, ca weng ka abino i space wu iya yom ni wamedo olo deyo pa Acholi cito anyim wek waloko wunu jami mabeco ma romo konyo kaka wa Acholi, you know, pire tek. Anyira Acholi, anyira Acholi, anyira ma gibeco ma gileng ma ka giwoto iwinyo kor tyengi ya, yeah. Anyira Acholi ka gurukke, ka gudeyo, ka guwire, Giwire ki moo yaa ma nongo komgi leng, pe kilokke ki moo mogo dong ma kunyoni kitye ka yelle kwede-ni. Anyira codi nongo gileng ma gibeco, guwire ki moo yaa, teng tyengi tar, neno mit calo ceng ma ryeny, you know. So, anyira coli, anyira coli, anyira coli, myero wanenu. Ni wakonyo wunu kaka, waneno ni wakonyo wunu kaka me nyuto labol maber. Anyira coli nongo pe gibuto kedgi ata i mit. Gikuro wanga laco ma dong bikemme kwede ni en aye dong nongo gunongo, dong gunyommeo kwede-ni, en aye dong gibuto kedgi. Pe giyabo emgi ata i kin piny. Anyira coli eno ni ku eni pe kit wa no. Anyira coli kodi pa lubeco onongo ngeyo laco ku lok me mit-ti pire no tek loyo pul ki botgi. Ma kadi ka gudongo, gidongo ma nongo pe gibingeyo ne. Gingeyo no dong gubicito i ot ma meggi pe kit kom kare ni, kwany ikare ni. Anyira coli. Anyira coli wayubo kitwa ba. Wayo onongo pire tek i nok me yenyo dako bot wan macalo awobe i Aucoli. Wayo onongo pire tek. So wan dong ma wao kobedi cani kanyi wacako neno ka ma jami ocako balle ki iye ma waromo yubone wayubo wunu. Ka dong ma pe wabiyubbene, waneno kit me cito anyim maber. You know, wan dong pe kitamo ni kono eni-ni kono leng, kono ber, kono kwar, kono, kono kala ngo-ni. Nongo pe kitamo. Kitamo nongo kit nyako ca-ni a ki i gang maber, timo ngo maber, you know, latic matek. Jami eno aye nongo pigi tek, pe ni rukke, pe ni lengo, pe ni, you know, all the design kono ngo ma kitimo kono. It's not important, the content of your character is what matters in relationship. Anyira Acholi, that is it. Anyaka onyo awobi ka ma a ki iye gang maber, en aye nongo kineno ni pire nongo tek. Gia ki i gang jok, pe gia ki i gang jok, gange family ma lutic, awobe eni-ni gitiyo maber, so anyira Acholi kineno ka kicwalo bot gang onyo kiloko pire pi dano ma lutic. Ma nongo anyaka bene nongo ma tiyo, yeyo pii ki nywal ber, you know, en aye ma tiyo matek ka ojwayo jami, jwayo kom jami kikome. Cuno onongo tero kare malac ka dano cuno anyaka Acholi, ka dong kicuno bene kikelo i gang kono kikelo i ot kong bene ni cito ka buto eni cwalo kare pien kong mako lupiri i gin eni nio you know yat ma kiketo matek i nyim doggola ni kong mako matek ka dok kicwalo i ot mako lupiri bene matek me cito i wi kabuto. Ma nongo kong ocwalo mwaka adek, mwaka angwen, nongo kitye i cuna, kitye i ngeyo ngadi, a nining, timo ngo nining, pe kiti eni, pe kom kare ni. You know? Anyira codi ka otedo dek, otedo oguro lapena, apiya, lanuta, otedo boo mamit, malakwang, lanuta. Mamit gitedo ma lewic maki ka gupiyo, ka gucelo, polle nongo pic ya, piyo jami odi romo kom jamio. Ma icamo dek, ituko inongo mere dek icamo kom dek kikome. You know? Gilwoko jami maleng ma nongo neno mit gimil calo ceng. Nongo gitar calo cak. Anyira col eno do, you know. Gitingo pii ki cuburia nywal ber awacciwu nongo komgi tek. Anyirawa ka giwoto kor tyengi winyo ya, pe gibedo calo mukene-ni ma nongo giwoto ki gubo ki kero. Anyirawa gitiyo matek. Kong pe icamo dek i gang pa laco moni ma icito iye-ni, wanga kiyeli kong. Pe bedo calo kong kare ka waneno ringo komwa myel amyela, myero dong wadony adonya iye. No, in pe anyira Acholi. Anyira Acholi wang ma kong kiyeli, dek mukene tye ma pe icamo kong wa dek kono gwenogi kong ngo-ni, kong pe icamo, you know. Min mego macalo madit i gang moni kong temo anyaka, temo nining, miyo ire odi, cito irego odi. Ka ocito, oh, you know, kelo lok mo matitidi ni, oh, gin mo opolo wanga ke bin, nyaka, nyara ke bin, bin ke kwany gin moni wang. Mito ngweyo ka odi tye ma ocamo i doge, you know. Nongo kong ocako rego lakere moni kenyo kong dong gibiko ni, ah, olo ka dong gin nongo ogudo gino mo, you know. And then kilwongi onyo kiori kicwali kicito i cel, cit i agulu ka moni ma gigwoko iye ringo kono ngo ka onyo i cel nongo kigwoko odii ngwen nongo kigwoko you know kic kimito neno nongo mego ngeyo ba daa ngeyo kit ma iketo kwede jamine ka igudo ni tip kiti eni ngeyo ci kineno kiwaco ni a ripot ma kibicoyo i komi nongo tye. Pe gicoyo i pepa ba but mege gingeyo gicoyo ripot i komi ma ibiyero in aye anyira Acholi eno you know anyaka Acholi eno hmm? Giwor pe gicimo tok dano ata pe gitimo jami mogo ma pe kelo woro i kin dano hmm? Gitimo jami mabeco you know. Anyira gi you know anyira gilwoko you know maleng jami maleng adada awacci eno bongo ka kiruko bongo kiruko bongo maboco bongi maboco ma gileng ma gimwonya pe kodi bongi mogo ni ka ngwete keken kono ngo ma nyuto caro bot dano-ni. Eni pe anyira coli eno, anyira coli ma awaco dek nongo ma pire tek bogi kono ngo ngo gini lakolo kolo kono ngo dek ngo gi gingeyo tedone ka pe ingeyo tedo dek mogo ma pirgi tego enoni nongo in pe anyaka coli ma pire tek loyo cene kunyo dong gitamo dong ni oo dong cene aye omyero dong oket lok me mar dong malo kono ngo ngo gini no mar pire tek loyo cene ngato moni mar en pi gino moni ma romo you know kite moni ma tye kite moni jami mabeco ma romo kelone i gang moni pe ki nyuto ni mono lok ka cene aye oo kono ngo icako cwano ringo ariya adek miya cene kono ngo eni pe gine ma romo cwalo wa anyim. Wunen ni wutiyo matek, wunen ni gin ma in iromo kelone i mar moni-ni nyo i relationship moni enoni, gin enoni aye pire obedo matek loyo mito jami ma kimini me nono-ni. You have to work for your own things. And laco bene wori kadi igoro ne itye ka tiyo cente-ni. Apwoyo.